Te yá baade, ó báiyain, aijja añáráre 75 bosór mula fiçer de. Tuáñra ekkini gorí no bábo né ki, ze óbok goi, ze dolor óbok goi. Nam dóriyoré ar hotá hoiyúm ó. Baade honókiye honókkada ze ziyán gorór híyanor mazé óde óde addada faddada ziyán goijjíl, híyan súriyoré honíkiye nuaiyór. Addada faddada ziyán goijjíl híyanoré emmikká félaiyóre giyé dibo de Abu Ammar Jununi, tuáñra Abu Ammar Jununi loi duniyair mazé siní no faribá. Ruáingga ókkole siní no faribá. Kiyamotor maçor mazé tuáñra siní faribá, incállah, Abu Ammaroré. Kiyólla Ruáinggare ze din bála goríbo gorók goi, Ruáinggattú híyanoré bála, híyanoré hoñcori diti, Ruáinggattú bes sekendottú no lage. Ze en bála goríbo gorók goi. Montor Ruáinggaye zodi ze cúñço mikká hotá zodi ze ehsáni goijjé de óile, uwá janor bodolar mazé zodi ze honíkiye hotá diyé de óile, híyan boro ói zagói, uwá janor mamela híyan dase de kessú no táke ar Ruáinggattú. Ruáinggattú zibáye Ruáinggalla bóli jan dito giyé, íbar janor mabelar mazé honík maincé zodi se tiañ foicá di, hotá diyóre, holom diyóre, túra mura sáaijjo goijjé de óile, yián beci dhoóñr ói zagói. Ei yiánoré dhoóñr buzonor zoriya, aijja añárar amire muhtarom gereftar óiye de, buijjó né? Toi Abu Majid bái hoó, Allaré biccác nai de. Toi Emran Kánore zendilla Amerikaye bon gorí raikké, hoó de ibáre yó Amerikaye, añára Amerikaye bon gorí raikké de añára hoi fari. Amerikaye duniyar baire bon no goittó. Añárar amire muhtaromoré. Añárar amire muhtarome Amerikare rajnitir bafe Emran Káne ze agat diyé, hé agat de asé de añárar amire muhtarom no de. Añárar amire muhtarome honó maincóre incállah duniyar zedún zimmadar ókkol asé, honíkiyóre agat diyé buli honíkiye hoi no faribó. Donald Trump ottú ki dorhar foijjé? Donald Trump ottú ki dorhar foijjé añárar amire muhtaromoré gereftar goríbolla? Donald Trump ore honó, Donald Trump or rajnitir mazé honó ekkán agat diyé de yián Donald Trump e dahái faribó né? Ó Abu Majid bái, giyan buddí tuáñttú beci asé de eri. Giyan buddí tuáñttú beci asé de eri. Te Donald Trump e bon goijjé, zendilla Emran Kánore bon goijjé, héndilla hoó de Abu Ammarore bon goijjé de. Abu Ammarore keéngorí súrai faribá? Tuáñra ukil dito hoó de, hoó de tuáñra hoó de giyan buddí ola manúic hoó, hoó de guzori guzori táko. Te hé hísabe giyan buddí tuáñttú beci asé de eri. Emran Káne Donald Trump ore de asé de, rajnitir bafe de asé de, zendilla Amerikar ekkán de asé de, híluttu de asé de, zirur mazé loi giyé goi. Kiyólla Emran Káne de mumen íba Allaré dhora de tolla, Amerikare no dhora. Híbar amolor mazé hottúr túra ham óiye hoilé Islamor ummalla beci dhoóñr dhoóñr ham óiye hín Amerikaye zane. Amerikare hondilla agat diyé de yián. Te añárar amire muhtarom to honó Amerikare agat no de. Amerikaye ekkán gorí no fare de ham yián añárar amire muhtarom sáaijjo goitté giyé de. Duniyaye gorí no fare de híyanor mazé añárar amire muhtarom Abu Ammar Jununiye sáaijjo goitté giyé de. Tuáñra elóm beci foijjé de eri. Tuáñra demak beci de eri. Montor mani loi no faro. Añí beggúnor hotábattári fúniyóre sai, bos tonzimoré de asé de hoddúr foijjonto muhábbot goré de, híyan de asé de añáttu. Beggúnor hotá loi añáttu zana asé. Te ere maze maze de asé de Mamun Nuror hotá hoór, montor hotá hoór, beggúne ekkán de asé de nizor kelciyamoré de asé de nizor zimmadari muúntu loi hotá hoór. Abu Ammarore fura duniyaye gorí no fare de ham yián goríbolla fura duniyaré sáaijjo goitté giyé de. Fura duniyaré sáaijjo goitté giyé de, Ruáinggare zettór mazé sák gorí 1942 lóti hótom gorí gorí aiyér de, fura duniyaye Cina óite, Racia óite, India óite, baade de asé de Iran óite, Arob dol óite, Iluk Amerika óite, honíkiye tíya gorí rai no fare de, híyanoré sáaijjo goitté giyé de Abu Ammarore. Fura duniyaye ekkán uggwá insán sombotare sák gorí hótom gorí fele de, fura duniyaye de asé de híyanoré át diyóre rai no fare de, híyanoré sáaijjo goitté giyé de. Donald Trump ottú ki dorhar foijjé? Añárar amire muhtaromoré gereftar goríbolla guná óibo. Donald Trump ore tuáñra fundottú gutái, gutái, gutái. Ziín Amerika somorton manúic asé, iíne de asé de Donald Trump ore gutáiti, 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 te, Donald Trump e ekkene dóijje de kiyólla, zar bote te nizor sártolla saá.